O le mamalu ma le amana ia o le taunu umanuia atu o le afionga i le amalu le malo atu to atasi o Samoa. Le fionga atu imle li whanau wa ale to aswala o vile lua mal masiofo. Wha mausili le inafo i ele o Amerika Samoa. Le ana mo li mawina i le tai au le aso. I le whaatali i le malai wa alele wha avao malo i tafuna. O le fionga le kovana sili o Amerika Samoa pulali i Nicolau Pula. O le lutena kovana pulu ai Junior. O le prestene o le mota mawalunga tua olo mana i fruen. Ma le fonga fetalai o le mota sa vali talavou ale, maula tau fale tua. E peon whala au ilo mai, e le tu la wale KVC KTV Amerika Samoa. O le masi i atu o lana fionga i le au malo le malo tu totasi. O le malo fa alolongia i le sauninga o le tatala aloa i ai, po le umusanga o le mota fono fau. O tutuila mamanua i le aso atai au le sfraile Amerika Samoa lua valua Novema lua o lua lima. Ai, o le ataunu ua tufo o lana fionga i le au mamalo le malo o Samoa o fōlinga wa aia fo ia o le wha malo si o le vana no fuai o Samoa na lua mala wha aso fai. Inisi o tala, o le mawhaiona o atu fuala au wha sa ina matautia o le aisa i lima o le au wha atau fuala au wha sa ina ua maua le ofisa tiute le la tau wha momoli i le vaya sanei. O le wha mtalanga wha lawa i tele ma le ofisa tiute na fio tauai. E iwa kalama o le fuala au wha sa na maua. E o atu i se lau wafe tala le tupe maua. Pe ana o atu i lima o le au wha i pisi nisi wha atau aisa. Na maua i le wafu i mata utu i siaki maasan yai i uta tau nuu mai Amerika Samoa, ina ua mai ta wina yali i ofisa le afi fi le ana maa salomia. Na whawhao mai tonu o le whangu susu pauta le tu aingo le coffee mate. O le tu ainga me to tia lava le ai whao ngai le au wha tau drugs, e au mai wha na nai fuala au mtau tia i Samoa. Na ua molia wha atasi ai nei le li e tolu walu tau sanga mai la lovaya, Samusu, Aleipata, Fonga Atuli, ma mangiangi, ile umia mal fa alu fale mai o fuala au fa sam ta utia i Samoa. Maleta maita i Filipino ile umia utensils po mea fa o ngā fa atasi ma fuala au fa sam ta utia. Mai wanga lue fa atasi ai nei, malem ta ngā lue ngō leo, isa ili ngā ili. Ja, il kemi gei kula fongo, kasi ka ka whainga mori, ka ka ngamoa. Au iska kai ku aku ia. E au ngā mosusu e ngā leo, ia molu manga. Ia au whaalongo mai fui kākanga renga fufu ere mea ia, ere koe malolo mako. Inga ia mawhai o ngā maua umana ko ia au mai angi mea. A whai ngai soka kua kungu, a whai ngai ainga, whakele isot kula fongo kongo na kungu. Ia e peo ngā whai a koe, e makua makala whai ko o mako, se sifam kālanga whainga so swangi a mako. O le whakingo inga i o swa inga leo, o sa whakingo inga i o ngā lue whakasimar kasta. O le mea lewa makua saungi a mako. Mo mia le langolango sua kako. E o loo whawau pēr susu e ngai kakarea, lenga maua. I isi susu e ngai kuang. O mkanga luenga i e lua. O le fo ilae fuafua, le uo kisimas. E o le mako mai kau ia. O ingo se vai kai mi piko siringa keleng fuafuanga whapea. O whaarongolongo mai fo ika ngaka o le aku le fia i mea ia. E whakele inga whakinga ingo mako ngā ruenga i waai e kuila. Maka kuaka runga maua le mea. Inga ia maukingoa. O le waai ma mao mako. E kau whai e tio mako ma mea ia le pora se le i o mai le aku. E le i whai angi rate o mea whapenga. E le kau fia rate e alu aus whai inga leo kongo le aku. Ia ila kou o lo masalo mioro ia i mea ia. Lewa ki kilo inga ia mawhai ang ka aufi i le poras. E le i mawhai nga o mai lima ma. Ai o se vaenga o le ngā ruenga o whaia nei, e mta ngā ruenga i lua tiuta ma leo, i le taua te atu i whala au whasa, say no to drugs. Amu ia e whatupuina le file mu a wala tau te ilo atu le atua. Talu le whasoua ina o ala o so ta inga whaona po nei la fonga ma whaupunga e tupu ai maseinga i le tātonga ngana, wale e pa uai i le vaenga whaala wa i tele, peitai. O le tau lamu ai, i le au whaasala lau o no lātou whaau o atu, o se vaenga o nai tu ainga o la fonga e whai e isi whaasanga i le fionga le palemia. Masau noa tu sa o aile sunga la au le mali e tōpula tai vaule wa te Schmidt. Wa nā o tali la vai ati na e ai Samoa, ma whaatupu ai le file mu e ave i aila na whaataua. E leo toi mai maua so teimi le nei, o te toi tali ai
I ni whaupunga e whaatupu ele pe vesi ma le leise manui o le tunu e mawai. No maua mai New Zealand u whaasalau newspaper New Zealand. Wa te tauna u whaamawai marapane mia ono o ngase tele. Ye langona le nganga whanau no tele. E pe ono u whai atu te mio sola. It's not about me. E le o la auli. A o au. O le wa utau o vea le tunu. O se tūlanga sili o na le tāle whengai. O le la lafo o tūlanga vāpea. E lafo mai te tai o le malo. O la si sila mai a malo mai fafo. Ma le si sila le tunu. O se tūlanga sili o na tūlou lava. O na le mi ngao i lau mai tau. E o male ai o te ono sai pea. I le tūlanga o le whaasolonga o no le tausinga lava o le. Mana tu foi o tūlanga o esa tai le tunu tūlanga vape ai o lo o whaaputu lava. E le tu aso e tūla ia i loa e whai tūlanga taun whai. Leanga ua ova lava le wha o loa taua. Ma le tūlanga o le whau malo. O le mele anga i mai e anga i mai le tūlanga e whaatupu ele vevesi i whina ngalo le tunu uma le tapua inga. E whaatupu ai fo ile le mautonu i le vaai mai atunu o i vau. Whapea ua. Ua uma. O le whatua fo i mela usi ngā ma. O uma na kiria, uma lo usoi fo malo lo ina le le. Pa ua le mela te whatere i o le upole fo mai. E te whai tete i te tonu o le. Tolu ono masina i lo vai. A le whaino o whelo, a le o te saule ofisa. Hapa whautua mai ni mele le i ele malo. Ia e sauno o pena o mea wha le tonu a le mea le wa ia tu iai. A o le taimi nei, ia te au nei, o le pale mea fau o le tunu. Se tati mana o mea ni upu wha mawhana whana. E mai se taimi o mawhtianga o le, e i tūlanga o le ato o tōle mano, si nisi o taimi zai ei. Ia le mai tau at, oi. E na tafu o lefi. Hui o lea, ia e lava papale pea le langona ma le manatu. Ai ai lava le tu aso e tau whaasa o sao tuai ona. Le fionga palmia sunga la au le mali to. O se asa whawhetai whaamawina i tala whaasolpito Amerika Samoa. Lana Thanksgiving celebration lua olua lima. Ina o le ata tala haifai to to olo na mo te whono fau. E whai mamoli mau o le aso whawhetai lua valo Novema lua olua lima a tutu ila mamanua. Ai o le ave ai o tai o le malo Samoa isisifo. Ma malo whaalolongia i le sauninga whaapitoa o le whaafetai ma leo musanga. Ai o le taimi mua foi, wafio tua i le fiongal pale mia sunga laule mali topla tai vao le wate Schmidt i le territory la lolo na tofinga pale mia. O le aumalanga na fio mai lava le fofonga fetalai o le moto sui ma senatoa o le mota mawalunga Amerika Samoa e tau a au mai le vala aulia whaapitoa o le malo Samoa. Leana whaailoa e le fiongal palmia au le malanga atu. Le utape le uman malanga e fio le fionga le malul malo, ia fio i fo i le fiongal fongstela. Ia mo wat? E toi taliu mai ai whanua le au malanga whaapitoa le umane o le sauninga whaapitoa. Ai nisi o tala. O le suyol malo Samoa i Amerika Samoa le sunga whatakaio. Leana ia momoli le whaaftai whaapitoa le kovana ma le malo Amerika Samoa. I le tali mai tutono sa taimi vave, na mona amiai e Samoa ni whangu kesi mo le whale mai mtotua. Le nafsa so ani tolu vai aso le uwha maea, ma mamoli ai le whaaftai whaapitoa. Ia, lima malanga sa whatau ina tolu vai aso utona. Ta sise malana whaatope lava ina ua tupu le whala vlave por whale tonu foi, i le masino kisene. Ia manisi o malanga e wha sa toi whaatulanga. Ia o le taimi nei o le o toi whalele tūlanga ma ua whaamaeina le nei operation. Le sunga whatakai o le konsula o Samoa i Amerika Samoa.